أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maulana Siddiq Ahmad Munawar Saheb, Markazi Delegate, Amir Saheb, Prezidan de la Sesion, tou bann misioner, bann Waqf Zindagi e tou nou bann frer e ser, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lislam finn donn bann madam enn ran e stati spesial, e zot ena enn rol e enn mision tre inportan pou proteksion e bienet de lasosiete. Dan enn hadith, le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, lemond li zis enn provizion, e meyer provizion ki ena dan lemond, se enn bon madam. Mazinn enn kou, konbien bann bon kiksoz ena dan lemond ki dimoun dezire, me pourtan, le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam finn klas enn bon madam kom meyer dan tou bann provizion. Dan enn lot hadith, le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, zot pou trouv leparadi o pie de zot mama. Bann mama ena enn tel ran ki zame bann misie kapav aspir pou gagn sa ran la. Atraver bon lexanp e bon tarbiyat, zot kapav fer zot zanfan vinn eritie de paradi. Dan enn lot hadith, le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir koumsa ki aprann lamwatie de larelizion avek Hazrat Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha. Hazrat Khalifatul Masih Rabi dir, pou okenn misie pa finn dir enn tel zafer. Nek get enn kout ki kalite bienfe dedikasion e de tarbiyat le oumma finn gagne depi enn madam. E enn dernie hadith ki mo pou site, le Sin Profet, dan enn long hadith, inn dir enn bout ladan, bann madam, zot gardien lakaz de zot mari e zot bann zanfan, e zot ena pou rann kont pou sa responsabilite la. Kouma nou kapav trouve, akoz de sa stati e rol tre inportan ki bann madam ena dan Lislam, li enn pratik pou le khalifa de lepok, ki okouran de bann jalsa salana, anplis de bann diskour ki fer pou le jamaat an zeneral, zot osi fer bann diskour kot zot adres bann madam spesifikman. Dan le prosin 25 minit, 25 a 30 minit, inshallah ta'ala, mo pou prezant sertenn bann extre de bann diskour ki Hazrat Khalifatul Masih Khamis, ayyadahullahu ta'ala bi nasrihil aziz, inn fer, kot linn donn bann madam bann konsey pou zot kapav fer fas dan sa lepok dozordwi e pou zot alaoter d'enn responsabilite e staz enn madam Ahmadi. Ena plizier bann topik lor lekel Houzour sak fwa met lanfaz, e sa li inklir, antre ot, ibadat, dua, tarbiyat bann zanfan, parda, problem familial, problem lasosiete, kouma pou res proteze, e osi nou beit e nou responsabilite vizavi sa beit la. Kouma nou kapav konstate, tou sa bann zafer ki Houzour pe koze la, li pa konsern selman bann madam, me sa konsern osi tou bann zom. Dayer, kom sef de fami, bann zom, zot responsab de lafami e pou bizin rann kont pou sa. Enn premie extre mo finn pran, konsern sa Houzour ti fer sa dan Jalsa Lalmagn resaman. E ladan, antre ot soz ki pe koze, me enn tem prinsipal pe koz lor bann problem familial, divors e khula. Houzour finn sit trwa verse depi dan soura Al-Furqan, verse 73, 74 e 75, so tradiksion li kom swi. E zot sa bann ki pa donn fos temwagnaz, e kan zot pas devan enn kiksoz initil, zot pas zot sime avek dignite. E zot sa bann, kan rapel zot bann sign zot Segner, zot napa tret sa avek enn lespri sour e aveg. E zot sa bann ki dir, nou Segner, akord nou depi nou konzwin, nou bann zanfan, lazwa nou lizie e fer sakenn dant nou vinn enn dirizan pou bann dimoun drwat. Houzour dir dan Lislam, okenn dimoun pa kapav raset pese lezot. Sakenn, om e fam, pou bizin reponn pou limem. Bann Ahmadi, om e fam, bizin akonpli zot promes, espesialman kan zot finn pran beit avek imam de lepok, ki zot pou amenn iman e devlop lakrint d'Allah. Zot pou bizin rann kont a Allah Taala pou sa. Si zot pa akonpli zot promes, zot revandikasion de beit pou dan vid. Bann pros e bann fami pa pou aport okenn sekour, me bann bon aksion, lapriyer ki ou finn fer, vre atasman avek le tawhid e pa asosie nanye avek Allah, se sa ki pou ed ou. Le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, bann madam, zot gardien lakaz de zot mari e zot ena responsabilite spesial konsernan tarbiyat e elve bann zanfan. Sak madam e zenn fi Ahmadi bizin gard sa an vi. Zot pou konte parmi bann swalihat, vertieuse, kan zot pou ena lakrint d'Allah e kan zot pou sorti an piblik abiye desaman. Fodre pa ki sou linflians de bann sosiete de Lwes, zot anlev zot vetman e negliz zot modesti. Se vre ki kan zot lor semin, zot paran, bann ene e ofisiel di Jamaat napa la pou obzerv zot. Me selman rapel ki Allah pe get zot touletan e li pou poz kestion sak om e fam Ahmadi konsernan bann promes ki zot finn fer, ki zot pou adopte semin de laverti. Zot bizin survey de pre zot bann aksion e atraver lakrint Allah e vre repantir, progrese dan bon aksion. Sa pou kree dan zot enn degou pou lepese e pou permet zot fer sadka e charite dan le semin d'Allah. Ena sertenn madam, akoz de bann konfli, zot finn devlop labitid pou koz ditor lezot dimoun. Larankinn e laenn kontigne ogmante dan zot leker. Olie ki zot fer koumsa, zot ti bizin fer lape avek sa bann dimoun avek ki zot an konfli la. E sa, ou pou kapav fer sa selman atraver vre repantir. Sertenn bann mari, bann madam, bann belmer, bann belfi ekrir mwa e zot admet ki zot finn komet sa bann pese la, e zot promet pou repantir, me zot napa prezant eskiz a bann dimoun ki zot finn fer ditor. Bann misie e bann madam, toulede inplike dan bann tel zafer ki gard zot elwagne avek lamour d'Allah. Dan sertenn ka, malgre ki zot prezant eskiz, laenn touzour prezan dan zot leker, e de ki zot gagn lokazion, zot rekoz ditor a sa bann dimoun la. Se pou sa ki Allah finn lie vre repantans avek fer bann bon aksion. Kan ou finn rektifie bann ditor ki ou'nn fer a bann dimoun par bann bon aksion ki kontigne, se selman lerla ki repantans pou aksepte. Examinn ou leker e gete si pa ena lakrint Allah. E kan ou finn fer bann bon aksion regilierman, lerla ki pou ena vre repantans. Allah finn ansegne dan Lekoran pou donn vre temwagnaz, mem si ou ena pou temwagn kont oumem, ou bann paran, oubien ou bann pros. Se enn tel ansegnman ki si pratike kapav rezoud tou bann konfli e dezord dan lafami e aport lape. Mo finn obzerve dan plizier kes ki vinn devan le Qaza Board, ki kote madam, ki kote misie, zot gagn rekour o mansonz kareman, oubien zot melanz le mansonz avek laverite. Ena bann konseye ou bann avoka ki asiste bann parti konserne, ki insit zot pou koz manti e zet lesans lor bann konfli la. Zot panse ki si zot parti sorti viktorie, sa pou vinn enn mwayin pou ogmant zot prestiz e zot repitasion. Sa se enn sort de shirk. Kan lakrint Allah napa prezan dan leker, alor bann tel vis kontigne flerir dan lasosiete. Akonpli drwa de lazistis e abandonn zot prop ego. Lerla sa sitiasion alarman de problem e konfli dan lafami ki prezan partou atraver lemond pou kapav rezoud. Ena enn absans de pasians e perseverans. E si enn kote finn fer enn kiksoz ki napa bon, lot kote depas zot dan lemal. Le nonb de khula e talak pe ogmante toulezan, e sa li tre alarman. De de kote zot melanz le mansonz avek laverite pou ranforsi zot kes e napa kapav fer konfians personn. Li bien inkietan ki nonb de khula, setadir demann de separasion par bann madam pe ogmante. Kelkefwa apre le maryaz, bann tifi la dir ki se zot bann paran ki finn aranz sa maryaz la. Kelkefwa bann garson dekouver ki lafi kontan kelkenn dot. Kelkefwa bann paran bien okouran de lasitiasion, me zot pa divilge sa bann informasion la avan le maryaz dan lespwar ki pou ena reform. Me apre, napena reform. Kelkefwa, ena bann fos informasion lor nivo dedikasion de de kote. Kan vinn devan Qaza Board, bann ki zot mem finn koz manti, zot tir bann lezot pretex e met blam lor lot parti. Ena garson ki fixe bann gran som darzan kom mahar, dowry, e ena sertenn pena mem lintansion pou donn sa bann som darzan la. Ena madam ki dir ki zot finn pardonn zot mari sa dowry ki ti dwa zot la. Dan lepok Hazrat Masih Maud alayhi salam, ena enn konpagnon ki ti dir li koumsa ki so madam finn pardonn li dawri ki li ti dwa. Hazrat Masih Maud alayhi salam finn dir li, pran larzan dawri la, met dan so lame. Si lerla de so prop gre li retourn twa larzan, se lerla selman ki li finn pardonn twa sa dawri la. Sa sahabi la, li finn pran enn loan e li finn fer parey kouma Hazrat Masih Maud alayhi salam finn konsey li, e li finn met larzan dan lame so de madam. Bannla finn dir li ki zot ti krwar ki li pena mwayin e ki li pa pou kapav donn zot zot dawri, me aster la ki li finn donn zot sa dawri la, zot pou pran li. Li tre inportan, Houzour dir, pou donn le dawri, e dan moman de divors, sa osi li vinn enn sours de problem. Non selman bizin kit bann zafer initil, me fode pa azir kouma sour e mie kan rapel zot bann signal la. Hazrat Masih Maud alayhi salam dir ki bann ki azir koumsa pena nanye pou fer avek li. Li ti anvi trouv enn sertenn standard dan bann manm de so jamaat. Li finn konsey nou de santenn de fwa ki nou pou konte kouma bann manm de so jamaat dan lesel, kan nou pou swiv sinserman semin de laverti. Nou bann madam bizin konpran ki nou bizin azir lor tou bann komannman d'Allah e fer tou nou posib pou gagn Allah so plezir e azir lor bann konsey de imam de lepok. Se lerla ki nou pou kapav aport enn revolision. Hazrat Masih Maud alayhi salam dir ki bann ki finn pran bayat avek li bizin donn preferans larelizion lor bann zafer mondenn, sinon nou pou konte bann ki kouma bann sour ek mie. Apre, Houzour linn fer komanter lor sa dwa, ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Nou Segner, akord nou depi nou konzwin e nou zanfan lazwa nou lizie, fer sakenn dant nou vinn enn dirizan pou bann dimoun drwat. Houzour dir sa dwa la, li tre inportan pou bann madam e bann misie osi. Bizin devlop labitid pou kontigne konsantre lor bann bon kalite ki ena dan lezot e ignor bann febles. Sa dwa la pou permet bann misie e bann madam pou vinn lazwa de regar de zot kamarad, e bann zanfan pou vinn lazwa de zot lizie kan zot pou obzerv bann paran. Lerla lakaz pou vinn zoli kouma enn paradi kot zot tou zefor pou gagn le taqwa e le plezir d'Allah. Zot bien sanse sa bann tel paran ki touletan konserne e pran kont tarbiyat e bienet de zot zanfan e fer zefor pou amenn zot pros avek larelizion. Fodre zot fer sa dwa la regilierman e tre souvan, parski ena gran benefis pou lafami e bann zanfan ladan. Hazrat Masih Maud alayhi salam dir, bann dimoun dezir gagn zanfan e Allah donn zot zanfan. Me sertenn dimoun, zot napa fer zefor neseser pou devlop lapiete dan zot. Zot pa pran kont zot tarbiyat e napa fer dwa pou zot. Tandis ki mwa, pena enn sel namaz kot mo pa fer dwa pou mo bann kamarad, mo madam e mo bann zanfan. Si nou bann madam zot akonpli zot obligasion, alor lavenir e sekirite de nou bann zenerasion fitir li garanti. Houzour lerla finn fer dwa ki Allah Taala donn lokazion tou bann zom e bann madam pou akonpli sa bann obligasion la. Mintnan, mo mansionn sertenn bann extre kot Houzour inn koz lor size de parda. Houzour dir ki dapre sertenn let ki resevwar, ziska ler ena boukou dimoun ki pa konpran linportans de parda. Sertenn dimoun dir, eski zis parda mem ki inportan pou le progre de Lislam e Lahmadiyat? Ena dot ki dir, se bann parol di pase ki finn fini traverse, pa bizin swiv sa aster la, me bizin viv dapre nou lepok. Houzour dir, malgre ki ena bien tigit dimoun ki koz koumsa dan jamaat, me pwiske lepok dozordwi ena enn move linflians, akoz samem ki bizin trakase par sa, e napa bizin konsider sa bann parol la kom ordiner. Houzour dir a sa bann dimoun la, mo dir zot, ki kan Allah finn donn nou lord pou fer oubien pou napa fer kelke soz, e ki sa mansione dan le liv parfe, e ki Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fini montre nou seki obligatwar e seki interdi, le progre de Lislam e Lahmadiyat, li res atase a sa bann komannman la, mem si ou konsider sa kom ordiner oubien non. E ansegnman ki Allah Taala finn anvwaye lor le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam atraver le dernie liv lalwa, li napa kapav vieyi ou expire. Akoz samem ki bann dimoun ki ena bann tel panse dan zot leker, zot bizin reform zotmem e fer toba, demann pardon. Konsernan labiyman bann madam, Houzour dir ki li napa konsern zis period de jalsa oubien kan zot al masjid, ouswa kan zot vinn zwenn mwa dan moulakat. Donk, parda pa konsern zis bann lokazion spesifik. Allah finn deklare ki bann krwayan bizin kouver zot. Koran finn dir bann madam ou pou pa montre zot bote, Savedir ki zot napa bizin met makiyaz e sorti andeor lor sime. Apar sa, longer, lame, lipie, pa tom dan kategori de bote, parski Lislam napa anvi met bann madam dan enn prizon. Koran dir ki ou bizin kouver tou bote, exsepte bann seki aparan par zot mem. Answit, bizin ena le parda pou le vizaz. E se samem ki Lislam ordone. Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu finn explik sa bien, ki bizin kouver fron, bizin kouver figir ziska nene, e bizin kouver depi likou, lapwatrinn, e pa bizin trouv bann seve. Si met enn horni, tchadar oubien ninport ki zafer, li bizin ase long pou kouver seve dan ledo osi. Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu finn komant lor sa parti kot dir exsepte seki aparan. E li dir, shariat finn permet selman bann zafer ki aparan par limem. Sa ne ve pa dir ki li permet pou enn madam pou rann aparan seki li, li anvi. Enn fwa, Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam finn anvway enn sahabi pou al get enn tifi pou so maryaz. Sahabi la ti ena pou al get so figir. Si napa ti ena lord pou kouver figir, be tou dimoun ti pou kapav trouv figir de sa tifi la. Sa indike klerman ki li ti pe obzerv parda dan enn fason ki pa kapav trouv so figir. Konsernan bes regar, ena enn hadis kot le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam dir ki dife lanfer li interdi pou sa lizie ki bese e pa get bann zafer ki Allah Ta'ala finn interdir pou gete. Dan enn lot hadis raporte ki enn aveg ti vinn kot Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam, e sa ler la li ti an konpagni de so de madam, Hazrat Umm Salma e Hazrat Maimouna radiyallahu ta'ala. Le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir toulede madam obzerv le parda. Bann madam la finn dir li, be eski li napa aveg? Ni li kapav trouv nou, ni li kapav rekonet nou. Le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn zot, be eski zot toulede, zot si zot aveg? Eski zot napa trouv li? Houzour dir, donk, get enn kout linportans de bes regar. Bann misie ena pou bes zot regar, me bann madam osi bizin fer li, setadir zot napa bizin get enn zom etranze san okenn rezon. Konsernan ki bann dimoun, bann madam ki kapav okip bann ofis o sin de Lajna Imaillah, Houzour dir se selman bann madam ki port atansion a zot pider e obzerv le parda ki kapav vinn bann office bearers o sin de Lajna Imaillah. Mem si zot mwins edike ou mwins kapav, pa fer nanye, met zot mem. Si pena madam ki obzerv parda, pa bizin ena okenn office bearers. Si ena enn oubien kelkezin ki obzerv parda, bizin met sa bann la mem. Sa kelke extre la montre nou klerman ki linportans Islam akord parda e kouma Houzour ena enn gran atant de bann madam Ahmadi konsernan le parda e osi responsabilite de bann misie. Mintnan, mo pou sit enn extre depi Jalsa Lalmagn de 2008. Ladan, Houzour pe koz bann zafer kominikasion, email e bann problem ki ena leve e kouma pou protez nou. Houzour dir ki de nos jours, ena boukou devlopman e progre dan kominikasion, e kourye elektronik, internet, televizion e media. Akoz de sa, bann dimoun d'Azi e d'Afrik e de bann zil, zot trouv bann fasilite e progre ki existe an Erop e Lamerik. Dimoun interes li avek tou seki fer li plezir, me li oubliye ki pa tou seki briye ki lor. Sa bann dimoun la, zot fristrasion ogmante e zot koumans imit bann oksidanto pou gagn dibien e larzan a tou pri, e zot gourmandiz ogmante, e zot oubliye obzektif reel de zot lavi. Par lagras Allah, li napa koumsa pou bann manm di Jamaat Ahmadiyya. Bann ki finn imigre, ki finn vinn an Erop, li tre bien si zot vinn enn bon sitwayin, zot akonpli zot bann devwar sivik e travay pou le progre de zot pei dakey e zot aprann lalang lokal. Me selman enn mizilman bizin konserv so bann valer reliziez. Isi, o non de laliberte, ena boukou derapaz ki pena nanye pou fer avek le progre. Dan ki fason frekant bann klib mix, kot misie, madam danse, bwar lalkol, sou, tonbe e fer tou kalite indesans, kapav aport le progre? Sa, se n'est pas une vraie liberté et progrès, me se enn zafer ki pou amenn destriksion de lindividi, de la société et du pays. Au nom de la liberté, moral finn disparet e dimoun nepli ezite pou exib zot nidite e pasion indesan an piblik. Alor, res elwagne avek tou sa bann mal la, e Allah pou akord zot so ed e manifeste dan zot diferans ki ena ant enn serviter d'Allah ek enn materyalis. Houzour sit enn verse Koran, "ألا بذكر الله تطمئن القلوب." Se dan le souvenir d'Allah ki bann leker kapav trouv latrankilite. Zame napa panse ki sa liberte ki ena an Erop la pou aport zot lape. Sa li zis enn sours de traka e de problem. Sertenn dimoun panse ki Jamaat pe restrenn zot liberte, e sertenn tifi e garson finn mem kit lakaz zot paran pou gagn plis liberte. Me apre, ena plizier ki finn realize ki zot finn fer erer. Zot finn met zotmem dan dife e avek laont e remor zot finn reintegre le Jamaat. Bann krwayan e bann krwayant bizin reflesi avan fer enn aksion e bizin evalie seki zot pe fer, pa zis de pwin de vi mondenn, me dan enn pwin de vi spiritiel osi. Bann tifi e bann garson, fode pa swiv lamod avegleman e deles lapider. Ena tifi ki pa kouver zot latet kouma Allah e so Profet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Zot seve, zot likou bien vizib, zot kord pena lamans e lao zot zenou. Sa, se ne pa pider d'enn madam Ahmadi. Ena ki kominik avek bann garson atraver email, par sa fason de fer la, ena tifi Ahmadi ki finn detrir zot lakaz e zot menaz, e osi menaz de bann lezot madam, e osi zot finn dezonor zot fami. Enn tel liberte, se ne pa enn faver, me enn malediksion. Li enn devwar pou enn madam Ahmadi pou protez so loner, mem odepan de so prop dezir. Parski so loner, li enn tel zafer ki pli presie ki bann bizou. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki li atann de bann krwayant ki zot adopte le taqwa, zot gagn lasertitid ki Lislam li larelizion parfe e li aport le sali. Sa li permet zot devlop enn indiferans avek bann zafer mondenn, pou fer de zot mie pou obeir tou bann komannman d'Allah e pou gagn so proksimite e staz de siddiq, vedir veridik. Bann veridik, se bann ki zot leker pir e proteze de tou mansonz, desepsion e ipokrizi. Zot pa sers pou imilie lezot e fer bann fos akizasion e fer ribat kont bann ofisie di Jamaat dan bann rasanbleman. Zot kontan Allah e so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, plis ki tou kiksoz. Apre ki zot finn aksepte imam de lepok, zot bizin obeir li sinserman. Apre ki zot finn fer promes avek le Khalifa ki zot pou obeir e aksepte tou so desizion, zot bizin respekte zot promes. Letan enn madam Ahmadi pou res ferm lor so promes, so bann zanfan pou fer parey, pou fer parey. Koumsa, bann veridik pou sorti depi dan zot godi. Bann ki pou adopte semin de taqwa, non selman zot pou proteze de bann pese, me Allah pou akord zot enn rekonpans infini. Zot pou tir profi dan sa lemond la e dan axirat osi, e zot zanfan pou swiv zot dan le neki. Bann madam finn gagn laresponsabilite pou grandi bann zanfan e protez lakaz de zot mari. Alor, se zot devwar pou asim sa gran responsabilite pou protez zot zanfan. Zot pou kapav fer sa kan zot pou reos zot nivo spiritiel e port atansion lor ledikasion spiritiel de zot zanfan. Pou bann krwayan, ena enn limit dan bann zafer mondenn, me pena okenn limit dan progre spiritiel e dan relasion avek Allah Taala. An dernie lie, mo pou sit enn extre depi Jalsa Salana de Lil Moris, kot Houzour ti adres bann madam. Houzour dir bann madam ena enn rol tre inportan dan konstriksion e destriksion d'enn pep, kar zenerasion fitir grandi dan godi de la mama. Donk, zot bann madam Ahmadi de sa pei la, Lil Moris, zot bizin konpran sa responsabilite la. Zot bizin vizilant lor zot prop tarbiyat e osi lor tarbiyat de zot zanfan. Rapel bien ki bann zanfan imit zot paran, obzerv zot bann aksion de pre, fer parey kouma zot. Lexanp mama, li boukou plis inportan e li ena plis lefe, parski kan enn zanfan ankor tipti, li boukou pli pros avek so mama. Se pou sa ki mo oule dir a bann mama Ahmadi, ki si zot dezir ki zot zanfan res fermeman atase avek le Jamaat e vinn bann eritie de bann faver ki zot finn gagne de zot paran, si zot oule ki zot zanfan kontigne zwir de sa bann rekonpans la, zot bizin swiv tou bann komannman d'Allah e fer tarbiyat de zot zanfan. Le pli gran lexanp ki zot kapav donn zot zanfan, se dwa e namaz. Kiksoz ki pli inportan, se fer namaz dan ler. Bann madam dan lepok Lesin Profet sallallahu alayhi wa sallam finn donn bann tel lexanp de ibadat ki zot finn sirpas bann zom de lwin. Dan lepok de Hazrat Masih Maud alayhi salam osi, bann madam finn donn bann tel lexanp. Hazrat Amma Jan radiyallahu ta'ala anha, lepouz de Hazrat Masih Maud alayhi salam, non selman ti fer namaz regilierman e dan ler preskrit, me li ti pe konsey lezot pou fer parey. Sa se meyer fason pou konseye. Si oumem ou napa fer namaz e ou pa fer okenn bon aksion e ou konsey ou bann zanfan, sa napa pou ena okenn lefe pozitif lor zot. Ena enn anekdot kot enn madam rakonte ki enn fwa li finn al kot Hazrat Amma Jan radiyallahu ta'ala anha pou demann li fer dwa pou so tifi. Ti ena bann lezot madam akot li, kan finn ariv ler namaz, Hazrat Amma Jan radiyallahu ta'ala anha finn al fer so namaz, tandis ki bann lezot madam zot ti res anplas. Kan li finn fini namaz, li finn demann nou, li di, madam la rakonte, li finn demann nou si nou'nn fer namaz, e nou finn reponn, be nou ena bann zanfan, zot finn fer pipi, be enn fwa ki nou retourn lakaz, lerla nou pou fer namaz. Hazrat Amma Jan finn dir zot, napa gaspiy zot namaz an servan zot bann zanfan kom pretex. Bann zanfan, se enn kado d'Allah, pa pran zot zanfan kom exkiz pou atir lakoler d'Allah lor zot. Get kouma li ti inkie pou protez le namaz. Li ti enn dimoun beni pou le jamaat. Pa panse ki li ti ena bann servant, akoz de sa li ti pe kapav fer namaz dan ler. Raporte ki boukou bann travay li ti pe fer avek so prop lame, resevwar boukou madam, prepar roti, fer bann trouso pou bann tifi mizer, okip so bann prop zanfan. Me malgre sa, li ti pe port atansion total a so ibadat. Bann mama ki ena zanfan e ki panse ki akoz okip bann zanfan, zot linz pou sal, zot zanfan pou deranz zot, zot pou fer namaz pli tar, finn rapel zot ki bann zanfan li enn benediksion d'Allah. Samem Allah ki finn ordonn zot pou fer namaz sink fwa par zour. Alor, pou profit de sa kado d'Allah la, fode pa fer neglizans dan ibadat Allah. Premierman, li posib ki Allah anlev sa kado la e les zot lame vid. E dezieman, si zot servi zanfan kom pretex e fer neglizans dan adorasion Allah, alor pran gard atansion ki sa zanfan la vinn enn sours de problem pou zot kan zot vinn gran. Si li enn garson, li kapav tom dan move semin e gagn boukou de problem akoz de li. Olie li vinn enn sipor pou bann paran dan zot vie zour, li kapav vinn enn fardo e enn sours de dezoner. Si li enn tifi, li pou tom sou linflians de lasosiete e abandonn lakaz. Alor, le namaz li meyer fason pou fer zot prop tarbiyat e tarbiyat de zot zanfan e pou etabli zot fermeman lor larelizion. Fer dwa pou zot zanfan, kar dwa de bann paran li espesialman akseptab. Pandan moulakat, plizier madam finn demann mwa solision pou zot problem. Kan ti pe demann bann tel kestion a Hazrat Masih Maud alayhis salam, tou letan li ti pe dir pli gran solision se fer dwa e fer namaz. Dan enn hadis, le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn donn lord pou ki fer bann zanfan obzerv namaz 7 an, e si inn ariv 10 an, mem si bizin servi inpe severite, bizin fer li. Mama ek papa, toulede bizin sirveye ki zot zanfan pe fer namaz. Ena bann paran ki dir zot inkie parski zot pa pe reysi asir tarbiyat de zot zanfan e pa pe kapav protez zot. Meyer fason pou fer sa, se ki pou fer zot etablir lor le namaz. Parski Allah dir ki se le namaz mem ki kapav protez zot de bann malpropte de lasosiete e amenn zot lor le drwa semin. Se enn promes d'Allah e se pou sa ki zot bizin devlop dan zot zanfan labitid fer namaz. Si zot devlop sa labitid la, zame zot pou vinn viktim de bann mal de lasosiete, e si zame zot finn vinn viktim akoz de bann move linflians, avek zot dwa bann zanfan la pou retourn lor le drwa semin. Moris li enn pei touristik e ansam avek bann benefis, ena boukou bann indesans e bann mal. Se pou sa ki bann paran Ahmadi bizin protez zot zanfan de sa indesans e de sa bann mal la. E la Houzour inn konsey pou lir Koran, parski sa pou donn nou enn indikasion ki bann komannman d'Allah, e atraver sa nou pou kapav swiv le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam e Allah Taala so bann komannman. Avek sa bann kelke extre la, nou kapav konstate ki kalite Houzour konserne par proteksion e progre spiritiel de Jamaat, e osi kouma li inportan pou kapav ekout bann parol ki le Khalifa pe koze. Sadr Sahiba inn dir mwa fer enn apel, parski dan plizier bann rapor ki ena avek Houzour, Houzour sak fwa li dir fer enn apel ek bann madam pou zot kapav vinn an pli gran nonb pou asiste bann reynion de Lajna, parski ladan ena tou bann bon parol Koran e bann parol de Khalifa. Le Khalifa so konsey, li pa parey kouma bann dimoun ordiner. Avek boukou damour, enn vre dezir de reform e osi so bann dwa spesial, li donn konsey e Allah Taala met benediksion e enn kapasite de reform dan so bann konsey. Nou fer dwa ki Allah Taala permet nou tou pou reponn prezan lor tou bann lapel di Khalifa, pou amenn enn transformasion dan nou lavi e pou et a la oter de sa atant ki Hazrat Masih Maud alayhis salam ti ena pou bann manm de so Jamaat. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. جزاك الله.